Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó murubbi ól? Acá gorí bála asó mor báiyain. Mog bagir Tumiya Naingor hélaf pablike abas tulí de hórtal gorédde sóiya. Thailenor maze asé de Tumiya Naingor femilire galali gorédde. Tumiya Naingore galali gorédde, buijjó né? Zará Bormís fori zano, ére nizottú banda ottú kunar maze yían fori zaiya. Buijjó né? Galali gorédde, óde óde tarár koume. Buijjó né? Ankorib ei Mog bagi ínottú Arkan eri di dá foribó. Buijjó né? Ar dháttú Arkan hóbor maze uçí aiccé de, 2023 or maze bóle militari hókumote hoóilde, Mog bagi ókkol tuáñra hátiyar dháli di félo, tuáñra tebilor maze aiyóre hotábattá hoó, endilla ekkán hóbor añí eçé torjoma gorí dilam, bála ónnorare. Militari torfóttu elan goijjíl de. Te militari hókumote yían arekbar hoór ehón. Mog bagi tuáñra hátiyar dháli di félo. Te Mog bagi Tumiya Nainge de asé yíanore inkar gorí félaiyé. Añára tor hotáre yíanore inkar gorí, añára hátiyar dháli no diyum. Ehón Mog bagi ókkolor dabi óilde Arkan óite Polwa foijjonto ítara 15 wan cóor ítara kobza goijjé bóle. Polwa loi uddúa 15 wan cóor. 15 wan cóor kobza goijjé, añára Arkanottú no zaiyum, tui Arkanottú zaibi goi de. Militari hókumot tui Arkanottú zaibi goi de. Añára tor hotár maze no aiccúm, añára, yían añárar Arkan, ziyán tuáñra 1784 maze hári loiyó. Buijjó né? 1784 maze foijjonto yían de asé Mogor añárar hókumot accíl. Fura hári loiyó de. Inde Arkanottú tura zaibi goi de, añí no zaiyum. Yían de Tumiya Naingor hotá. Buijjó né? Militari hoódde tuáñra hátiyar dháli di félo, di félo. Tuáñra zate salonta reza goi zoldi, militari torfóttu barbar endilla abas diya asé. Tuáñra sirif abas dil de na, yá tohón operation cúru goijjé Mog bagir uore, buzón né? Ei buzá zadde asé, ítara Mog bagi házar moto gail mailleyó, uba uide hókumot ítarar fice Sina asé. Buzón né? Ehón dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol íte estemal gorér, háwaiya hámela óite, zomini hámela óite, zani zobordos marer. Te Mog bagi aijjó dekídde íta tui don bade Arkanottú eçe ar honó rasta nai. E daibolla rasta nai óibo. Daibolla rasta nai óibo, buijjó né? Te ar dháttú Mog bagi egiya militari hókumot de asé, Indiyar loi leftu goijjé, Mizoram, Mizoram inti de asé, Indiyar loi de asé, militari hókumot loi, militari Min Aung Hlaing de asé, Nenga Nota Mada boni ar ítara loi abar noiya gorí muaida ókkol gorér. Ei hísabe bagi ókkolore ki goijjé no dibo, Mizoram, Mizoram inti bon tight gorí félaibo. Buzón né, zenti Polwar címa loi eriya. Te inti Bangladecor hókumotor maze dekór Bangladec loi inti Sina loi asé leftu gorí ham gorí zar, ar Racia loi leftu gorí ham gorí zar. Te eçe Mog bagi ókkol loi ín thoitto no dibo. Te ítara zin sopno dekíl, ín de beci mane zoldi de asé, ín toba borbad óibo, óibar endilla alamot mikká dehá zar. Baki Allah háire gorouk, morok, dunúa morok, eçe ín añárattú Rohingya ókkolottu ín loi matá gamai honó laf nai, faida nai, dunúa morok, dunúa Rohingya ducmon. Dunúa mori furi zin ta, ínottú añárar hók ziyán hári loi, ítara tulo abar, añárattú hári loi abar. Ítara enne no dibo, mari, ar mari loi abar. Age dunúa mari ere, loho, loho luhan ói zok goi. Ar bol foille toi Rohingyattu dóra foribó de. Buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.